الصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها. خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى أصحاب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواني، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. عن أبي هريرة، عن أبي هريرة، saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. أن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم iku qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة." العمرة utawi umrah, إلى العمرة maring umrah kang wenneh. العمرة utawi umrah, إلى العمرة، إلى العمرة maring umrah kang wenneh, umrah yang kedua, iku كفارة dadi pangalebbur. Iku كفارة dadi pangalebbur, لما maring barang بينهما kang ing dalem antarane العمرة إلى العمرة, utawa umrah loro. بينهما ing dalem antarane umrah loro. والحج utawi haji المبرور kang bagus, iku ليس ora ono, ora ono iku له kaduwe hajjul mabrur, apa جزاء piwales, balasan, إلا الجنة kecuali swarganing Gusti Allah. والحج المبرور utawi haji kang mabrur, iku ليس ora ono, ora ono iku له kaduwe hajjul mabrur, apa جزاء piwales إلا الجنة kecuali swarga. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, ngalakonen umroh, perbuatan umroh ka umroh berikutnya. Ya. Perbuatan umroh dâ' ka umroh yang kedua, anèka dhâbun Kanjeng Nabi adalah كفارة, dadi tebusan, ما بينهما, di antarana dusa, antarana dusa, èngghi panèka dadi tebbusna dusa antarana umroh sè pertama dâ' ka umroh sè kedua. Nèka hadis nèka nerrangaghi tentang fadilana, kaistimewaanna ngalakonen ibadah umroh. Dengan catatan, umroh ghellâ' rukun-rukunna ghi jhângkep. Syarat-syaratta èpennoè. Kemudian, والحج المبرور, haji sè bhâghus, tadâ' bâlessan kaangghuy orèng sè ngalakonè haji sè bhâghus kecuali sowarghâna Ghustè Allah. Nah, nèka hadis يبين أن أداء العمرة مرتين متتاليتين يكفر الذنوب الصغيرة التي تقع بينهما. Nèka nerrangaghi tentang keutamaan daripada ngalakonè umroh bisa dhâddhi tebbhusna dhusa di antarana umroh pertama bân kedua. Èngghi panèka dhusa as-saghirah, adz-dzunub as-saghirah, dhusa kènè'. Dhusa kènè' ya dhusa sè ta' sengaja. Dhusa sè ta' sengaja, dhusa kènè'. Dhusa sè ghâmpang èsapora. Adapun dhusa sè merlowaghi tobhât khusus, ghibah mathalan, ta' cokop. Masè la umroh bân arè. Ta' cokop mènta sapora ka Ghustè Allah kecuali istirda otabâ istihlal, mènta ridhona otabâ mènta halalla dâ' orèng sè èghibâi, dâ' orèng sè èrasanè. Dhâddhi, nèka maksodda yukaffiru dzunub, dhusa kènè'. Semakin bânnya' umroh, semakin bânnya' umroh, ghi semakin karè sakonè' dhusa, tapè dhusa kènè'. Kèng mola dhusa sè rajâ ghi motowaghi, ghi padâ bi' kotoran, kotoran sè bâdâ è kalambhi. Mon kotoran sè bâdâ è kalambhi ghellâ' ta' bânnya', ghi ghâmpang èlangnga. Tapè mon kotoran ka sè bânnya' bân kotoran nèka cekka', ya semakin abit èlangnga, semakin sulit, semakin repot. Ya. Dhâddhi, niyatta umroh nèka èngghi niyat ibadah, bânnè niyat jalan-jalan. Mon entara rekreasi, jhâ' ka Mekkah. Entar dâ' kebun binatang bhâi. Anèka nusuk, ibadah ka Ghustè Allah. Karena berkaitan kalabân dhusa sè èlakonè. Ha? Dhusa sè èlakonè. Dhâddhi, umroh panèka fadilana rajâ. Adhânte' haji abit, wajib, èngghi wajib, napa èngghi umroh? Solusina amponan. Karena ente' haji mon ta' mungkin. La 30 taon ka sè matè. Ya nèka berarti apa kemampuanna? Mampuna bârâng dimma umroh? Ya umroh sè wajib tekka' pon sakalèyan. Paham iki? Paham. "Wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Haji sè bhâghus, èngghi panèka haji sè menjauh daripada apa sè mara'aghi bhendhu, èbhendhu bân Ghustè Allah. Orèng sè ngalakonè haji sè khalisan liwajhillahi ta'ala, alladzi adda khalisan liwajhillahi ta'ala. Orèng ahaji bânnè karna bisnis, bânnè karna dhâghâng, mornè khalisan, mornè ikhlas liwajhillah, karna ridhona Ghustè Allah. Kemudian menjauh daripada apa sè èbhendhu bi' Ghustè Allah. Nah, maka orèng sè haji sè ikhlas karna Ghustè Allah, kemudian menjauh daripada apa sè èbhendhu bi' Ghustè Allah, nah, nèka bâdâ jaminan bahwa orèng nèka bhâkal èpamaso'a sowarghâ. Kor hajina teppa'. Mon la hajina tas latè nèka, ya. Dalam sèttong hadits, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam adhâbu, ètanya'aghi, "Ayyul a'mal afdal?" Ya Rasulullah, amal napa sè palèng otama? Qala, "Imanun billah wa rasulih." Iman ka Ghustè Allah bân iman dâ' ka otosna Ghustè. Qila, "Tsumma madza?" Terros napa polè, ya Rasulullah? Qala, "Al-jihadu fi sabilillah." Aperrang è jhâlânna aghâma, membela aghâmana Ghustè Allah. Qila, "Tsumma madza?" Napa polè, ya Rasulullah? "Hajjun mabrur." Peringkat sè nomer tello', sè partama iman ka Ghustè Allah, jârèya amal sè palèng afdal, iman dâ' ka Ghustè Allah bân dâ' ka otosna Ghustè Allah. Peringkat kedua, jihad fi sabilillah, aperrang è dâlem membela aghâmana Ghustè Allah. Sè nomer tello', hajjun mabrur, èngghi panèka ngalakonè haji sè mabrur. Lah, nèka bâdâ jaminan. Bâdâ jaminan, orèng sè umroh jhughân bâdâ jaminan. "Al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma." Orèng sè umroh dâ' ka umroh sè kedua nèka bisa dhâddhi tebbhusan dhusana. Haji sè mabrur, maka adâ' bâlessan sè patot èbâghi dâ' orèng sè ngalakonè hajji ghellâ' kecuali napa? Sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka, catetanna harus ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Napa'an? Saratta, "من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه." الحديث أو كما قال. من, sèrana orèng, حج, sè hajji, هذا البيت, hajji dâ' Baitullah nèka. Ha? Saratta, فلم يرفث, ta' omong jhubâ'. Lèsan nèka èjâgâ, sabâb ngalakonè ibadah hajji. Sèrana orèng ngalakonè ibadah hajji, ولم يرفث, ta' berbuat rafats, ta' mèsowè orèng, ta' ngarasanè orèng, ta' du-ngadu orèng, nya, ta' nyam-ngoronyam, ta' nyanyi-nyanyi, èjâgâ ongghu lèsan nèka, ولم يرفث, ta' berbuat rafats. Nèka sulit nèka, walaupun èdingna ghâmpang. Sè terro ajâgâ lèsan, ngèlè jhâ' bârneng Mekka, bâdâ ka'anto bi' sampèyan latèyan, ngèlè jhâ' omong bhârâng sè jhubâ' ghu bisa. Malarat. Ya, apa polè bâdâ lajâna, bâdâ kancana, ta' èghâressa. Moro-moro temmo beddhuk molè ghu-lagghu. Pajhât ngella omong orèng. Ya, mon ta' terro omongnga orèng, jhâ' katemmowan bi' orèng nèng rang-rang. أقل من معرفة الناس تقل غيبتك. Pasakonè' terro tao urusanna orèng rèya. أقل من معرفة الناس. Pasakonè' terro tao urusanna orèng. Jhâ' nya'-bânnya' terro tao urusanna orèng. تقل غيبتك, maka sakonè' ghibana sampèyan. Bâdâ bâru ngomong, "Ajâ ngatèla anu." "Iyâ, ngomong laèn." Bâdâ rèng lèbât. "Sapa ghi' bâru lèbât?" "Ta' ajâ, abit ta' anu." Terros pon nèka nyerama, adâ' bânnya'na orèng. Anapa? Sabâb terro tao urusanna orèng. Semakin karè, semakin kaulâ bân panjhennengngan ta' bânnya' onèng masalana orèng, pakarana orèng, semakin sakonè' mong-omongan bi' orèng, semakin bânnya' omong bi' orèng, semakin bânnya' kemunafikan-kemunafikan nèng panèka. Ghuru, carpak, la pastè, nya'-bânnya'an. Munafik, ta' lem ngako, dâ' apa sè èkalako ghellâ'. Èngghi karna nya'-bânnya'na omong nèka. Nah, maka mon bârneng Mekka, anèka diusahakan untuk ajâgâ, jhâ' sampè' rafats. ولم يفسق. Sè pertama ghi panèka, لم يرفث, ta' berbuat rafats. Nomor dua, ta' berbuat يفسق, fasik. Ta' berbuat kefasikan. Maaf, kaulâ nuwun sèbu. Bâdâ orèng è Mekka, pakèyan ihram nèng Arafah. Acarèta senno', Pak. Kopèng kaulâ ngèdhing nèka. Padahal abâ' nèka pakèyan ihram. Nèng Arafah orèng nèka padâ nangès kabbhi nga' ka dhusa. Karo nèka, omong senno'. Padhungkang bi' engko'. Kennal kabbhi bi' engko' la. Masya Allah. Èngghi apa, iyâ ta' mestè kèya. Iyâ pola Pangèran kasokan sè narèma hajjina orèng nga' nèka. Kasokan nyapora ka dhusana orèng nga' panèka. Tapè mon nyongngo' dhâri sarat nèka, "من حج هذا البيت," sapana orèng ahajji dâ' Baitullah, "ولم يرفث," ta' berbuat rafats, ta' berbuat napa? Rafats nèka ta' berbuat kekejian, ta' ngoca' jhubâ', "ولم يفسق," ta' buat kefasikan. Dhâri omongan bân dhâri perbuatan nèka jâgâ dhâri kaduwâna, dhâri colo' bi' dhâri tèngka èjâgâ ongghu. Karna jhâri sa'at nèka. Maka ghânjhârânna رجع كما ولدته أمه, maka abâli dhâri Mekka ka compo'na persis enga' bayi kabit kalowar dhâri kangkangan ibuna. Artèna adâ' sakalè dhusa nèka bersih-bersih nga' bayi. Saratta ta' rafats, ta' ngoca' jhubâ'. Nomer dua, jhâ' sampè' dhâddhi ngalakonè kefasikan. Sulit nèka, walaupun napa nyamana, walaupun èdhingna nèka ènthèng, walaupun ghâmpang èdhingna. Karna nèka termasuk afdhalul a'mal nèka, hajji bân umroh nèka. Marèna jihad, anapa marèna iman dâ' ka Allah bân dâ' ka Rasulullah, jihad fi sabilillah, kemudian apa? Hajji dâ' ka Baitullah. Dalam hadits laèn, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka sala sèttongnga sahabat. Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Sayyidina Amr bin Al-As, "Ama alimta annal Islama yahdimu ma kana qablahu?" Tidakkah kamu mengetahui bahwa Islam menghapuskan apa-apa atau dosa-dosa yang telah lalu? Zaman jahiliyah, nyembah berhala, nyembah arca, nyembah matahari. Kemudian datang Islam, masuk Islam, èlang nèka pon. Perbuatan sesembahan-sesembahan, kesyirikan-kesyirikan sebelum Islam, masuk Islam, èlang pon dusana. Hah? Putih polè. Seputih susu. Nga' bâri' tangghâl 1 Muharram. Tafaul, ngènom susu kabbhi. Molaè tangghâl 1 Muharram, bâktona molaè marè maghrib. Sampè' malem ngènom susu. Napa tafaul? Bânnè sunnah. Tafaul. Dhâ-nèndhâ bân berharap sopajâ amal bersih, putih, enga' putih susu. Dhusa èsapora malè putih, enga' putihna susu. Kalakowanna malè bersih, malè putih, seputih susu. La marè ngènom susu pancet bâlurek. Iyâ ngènom Becklin bhâi. Malè putih biro' perron. Dhâddhi, Islam nèka dâteng bisa menghancurkan ma kana qablahu, dâ' ka apa sebelum dâteng Islam. Kesyirikan-kesyirikan bân perbuatan-perbuatan dhusa sebelum Islam. "Wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha." Orèng sè ngèrèng hijrah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, arè bisa maancor, bisa ngalebbur dâ' ka dhusa sebelum ahijrah. Èngghi panèka 1 Muharram, mangkèn nèka. Taon baru Islam èkoca' taon baru Hijriyah, 144 1447. 1447 Hijrah. Apakah harus tangghâl 1? Bân arè hijrah. Hijrah dâri maksiat dâ' ka taat, hijrah dâri loppa enga' dâ' ka Ghustè Allah, hijrah dâri perbuatan jhubâ' dâ' ka perbuatan bhâghus nèka afdhalul hijrah termasuk. Palèng otamana hijrah nèka. Ta' dântè' tangghâl 1 ènto' sè hijrah. Bânnè coma sahabat, masè kulâ sampèyan hijrah, tapè hijrah dâri maksiat, hijrah dâ' ka taat. La orèng sè hijrah nèka, ya, bisa menghapuskan dhusa-dhusa sè ampon berlalu. Hijrah panèka. Nah, sè terakhir, "Wa annal hajja yahdimu ma kana qablah." Hajji pun sè asalla kalakowan orèng nèka car-kacèr, asalla orèng nèka fasik, asalla orèng nèka pon kalakowanna pon ta' bhender. Maka èhapus kalabân ibadah hajji, èlang kabbhi dhusa. Ya. Selama dhusa nèka bânnè dhusa sè syirik dâ' ka Ghustè Allah, bânnè dhusa-dhusa sè berkaitan kalabân hukukul adami, ya, manapun aroba otang, wajib nyerra. Maroba ghibah ngarasanè orèng, wajib istirda, istihlal, mènta halalla. Ya, ta' cokop kaulâ bân panjhennengngan coma hajji, kemudian pas èjamin mon aroba hukukul adami. Tayyib, dhâddhi karo ta' bânnya' saratta, jhâ' rafats, jhâ' fasèk. Selama ibadah hajji nèka. Èjâgâ ongghu nèka. Jhâ' sampè' ngarasanè orèng, jhâ' sampè' cat-nyacat orèng. Neng-enneng la neng-enneng, ngatèla cem-macem orèng ibadah. Bâdâ sè awudu adâ' aèng, akèng lè hajâ bâdâ aèng, la neng-enneng dinna la. Ta' osa rasanè. Lurus bi'-dhibi' bi' Pangèran. Bâdâ sè akemmè tancallaghi, tancallaghi la ta' akèla, langsung abhâjâng dinna pajhâ'ân wis. Jhâ' la yarfuts, jhâ' sampè' rafats. Jhâ' mèsoèn orèng, jhâ' ngoca'èn orèng. Parkara maènga ta' masalah. Eh, awudu dâ' remma bân adâ' aèngnga. Eh, bân rè akemmè ghellâ' kemma ma' ta' akèla, ta' masalah, tako' kèng orèng kaloppaè. Tapè jhâ' sampè' bâdâ istihza' ka orèng, nyacat ka orèng, ngènyè' ka orèng jâgâ ongghu. Selama ibadah hajji, mon nèka èteppatè, ta' rafats, ta' berbuat jhubâ', yafsuq, ta' berbuat fasèk, raja'a, maka orèng nèka bhâkal abâli ka yaumi waladathu ummuh, enga' bayi sè kabit keluar dari kangkangan ibu. Nah, ya. Ghi memang ghânèka berrâ' tatapè. Ya, berrâ'. Raja'a kama waladathu ummuh. Abâli dâ' ka naghârâna marèna hajji panèka sebagaimana bayi kabit lahir. Ikhlas karena Allah. Bânnè terro nyolo Ka'bah. Hajji otabâ umroh bânnè ta' terro nyolo Ka'bah, bânnè khalisan liwajhillah, ikhlas karena nyarè ridhona Ghustè Allah, bânnè terro nyolo Ka'bah. Ta' nyolo Ka'bah, ta' tolè tunju' adâ' hajjina, ya entarè sè nunju'. Bâbâli. Bherri' HTT, Cong, iku. Bângku bânnè 70 juta, ya. Ya. Ikhlas karena Ghustè Allah. Lah nèka syarat hajji ta' bânnya'. Ya, hajji sè mabrur biyasana abâli dâ' ka naghârâna, abâli dâ' ka asalla, nèka semakin bagus ibadahna. Hah? Ibadahna semakin bagus. Berjamaahna cakang, ngajhi, semakin senneng ngajhi, maca Al-Qur'an, semakin loman, tandhâna hajjina ètarèma. Marè hajji nyawèr, ya mardud ya. Marè hajji ma' dhâddhi bhendhârâ togel, ya bhender. Berarti hasèlla togel sè ghâbây adaptar ya. Ya pancet ya. Nah, mon hajjina ètarèma, ta' mungkin. Pasti berubah. Pasti berubah. Mon hajjina ètarèma, pasti berubah. Sè asalla cerrè', lambâ', sè asalla sombong, tawadhu, sè asalla bejjhât, zalim ka orèng, nganè-ngajhâ ka orèng. Palèman nèka, masyaallah, neng-enneng, ta' patè bânnya' kalowar dâri compo', menyesal ongghu ponan. Ya, bâdâ è Mekka ghi' pancet bhâi. Anu, teppa' togel. Lha, bâdâ è Mekka ghi' atanya dâri Indonesia teppa' togel, ya. Palang. Ya, bâdâ sè acarèta nèka, ghi' can ghellâ' bâdâ sè acarèta. Senno', ya Allah, orèng. Wa' laènna padâ nangès kabbhi karo orèng padhungkang, padahal adâ' sè ngèdingngaghi. Sampè' kancana sè èomongè nèka ta' omes. Ta' omes, kèng karna mungkin karna tako', karna orèngnga preman. Tako' molèna èancam, tako' napa ghi' PAP ngèdingngaghi, kèng paddhâng jhâ' santa' omong ghi' bânnya' rèng ngèding. Artèna pon kalakowanna pon la, bâjâna rèng tèdung, bâjâna ka masjid, sakè'. Bâjâna rèng abhâjâng, jâgâ. Bâjâna rèng tèdung, rammè, krèksèk sè bu-tabu, kerdus sè bu-tabu, aganggu. Ghi pon, pon la. Ya rassana jâ pola, germo pola jâ. Ollèna juwâl jârèyan ngara. Ya, ma' ta' ghenna kalakowanna. Aib, nèka bahas umroh, al-umratu ilal umrati, sè pertama bahas umroh, al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma, umroh dâ' ka umroh sè kedua, anèka bisa dhâddhi tebbhusan. Nah, dhusa-dhusa di antarana umroh duwâ' ghellâ'. Èngghi, berarti nèka menunjukkan apa? Ada al-umrah, melaksanakan umrah, anèka yukaffiru dzunub, bisa ngalebbhurraghi ka dhusa, èngghi allati taqa'u bainahuma, sè di antarana umrah sè pertama bân umrah sè kedua. Niatè mon andi' obâng terro umrah, dâpa' ka Mekka apa bânnya' umrah. Ha, apa bânnya' umrah rèng seppo, rèng seppo sè sobung omor umrohaghi kabbhi. Ya, kedua, haji mabrur. Adâ' bâlessan dâri Ghustè Allah, bahkan èjamin dâri Ghustè Allah li sahibihi, kaangghuy orèng sè andi' predikat gelar haji mabrur ghellâ', napa sè èjamin? Al-jannah, sowarghâ. Apa sè haji mabrur, jâ? Ma huwal hajjul mabrur? Ma ma'na al-hajjul mabrur? Al-hajjul mabrur huwal hajju alladzi yuaddi bi ikhlasin wa sidqin. Ikhlas bân ongghuwân orèng nèka. Bânnè karna sè laèn. Ma'a tajannubil ma'asi wal atham, kalabân menjauh daripada segala bentuk maksiat bân dhusa. Ya. Ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ngajhi, amanasek, ya, jhâ' sampè' ta' ngajhi. Maksiat orèng hajji ta' ngajhi. Wah, karo dâ' tok ngajhiyâ. Mon karo dâ' abâlâjâr, abâ'na pon la adaftar, bâjâna berangkat kèng ta', napa, ta' ngajhi. Nèka maksiat, dhusa orèng nèka, berarti ngènthèngngaghi dâ' ka ibadah. Ya, ngènthèngngaghi dâ' ka ibadah. Taib. Lebbi dâri panèka, ibadah haji bân umrah bâlessan dâri Ghustè Allah nèka ta' satimpal. Artèna, sampèyan, pèssèna sampèyan bârâmpa, terro mellèya sowarghâ? Ta' mungkin. Sampèyan terro pèssèna ngaplènga bungko è sowarghâ? Ta' bisa, pasoghi orèngnga. Tapè kalabân cara umroh bân haji, obângnga sampèyan bisa manfaat. Sokor hajina ètarèma. Tapè mon pèssè tok mellèya sowarghâ, mellèya bârâmpa, ya? Ta' kèra kellar. Tapè mon ghâbây umroh bân ghâbây haji, ya, maka pèssè ghellâ' sè bisa, kalabân cara haji nèka sè bisa masalamet kaulâ bân panjhennengngan dâri apoy naraka maso' ka sowarghâ. Sè ta' andi' pèssè dâ' remma, ya niyat bhâi la. Niyat. Jhâ' sampè' ta' niyat, jhâ' sampè' ta' terro maksodda. Ko' mon andi' pèssè ta' umroh kadâ', terro mècè'a bungko. Ko' mon andi' pèssè ko' terro mellèya sabâ, ko' mon andi' pèssè terro mellè sepèda. Ta' èpakadâ' urusan rukun-rukun Islam nèka ta' èpakadâ'. Ya munafik orèng nèka berarti. Ta' terro bersegera, ta' terro dhuli dâpa'a. Kan ghu-lagghu bâdâ orèng èparèngè amal dening Ghustè Allah sè abâ'na ta' pernah rassana berbuat. Amal ibadah maksodda. Ya Allah, nèka ma' bâdâ ibadah haji, nèka ma' bâdâ ibadah umroh, padahal bhâdhân kaulâ ta' pernah dâpa', Ghustè. Arèya niyatta kakè, dhâbuna Ghustè Allah. Arèya niyatta kakè. Karena setiap bâdâ orèng berangkat haji, berangkat umroh, bâ'na aniyat ongghu, èbâles dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Niyatul mu'min khairun min amalih." Niyatta orèng sè beriman lebih bagus daripada amal. Artèna napa? Bânnya' orèng beramal kèng sala niyatta. Dhâng-kadhâng sè ta' amal, niyatta sè bhendher. Niyah shadiqah. Mangkana an-niyah matiyah. Niyat nèka kendaraan sè bhâkal madâpa' ka tojjhuwân kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi niyat bhâi la. Kèng ollè ghânjhârân, ta' magugur dâ' kawâjibhân. Pagghun hokomma wâjib. Bâdâ orèng wâjib umroh kobâsa. Èngghi pon wâjib umroh kobâsa. Ma' ta' dhuli adaptar, mara sanèka tadâ' pèssèna. Ta' bisa gugur, tettep kawâjibhânna. Bâdâ orèng istita'ah, mampu ka Mekka, aman. Perjalanan, sango, cokop, sè ghâbây bâlânjhâ, bâdâ. Tapè abâ'na ta' dhuli berangkat, èman, ya' nemmo kola'an, anya, nemmo kola'an modâ. Dhâggi' mon marè kola'an rè bi' engko' aberangkata polè. Ternyata kola'anna rugi. Hah? Ancor bhârengnga, tabra'an masalan, otabâ èlang. Apa menggugurkan kewajiban sè toman wajib? Ta' bisa tetep. Karena orèng nèka marè mampu, marè istita'ah, marè kobâsa, kèng ta' dhuli adaftar. Ghân adaftar, parkara ta' dâpa'. Matè masalan. Hah? Tapè pon namanya marè, nyama marè adaftar. Marè adaftar, tapè orèngnga ta' èkarsa'aghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' dâpa' ka Mekka karena matè, karena sakè' masalan. Kemudian enga' ri'-bâri' nèka, ya, enga' ri'-bâri' nèka bânnya' orèng sè ta' maso' ka Arafah. Ya, mon hajina ta' sah. Ta' bisa. Al-hajju Arafah. Haji nèka Arafah. Sekalipun sedetik, pokok maso' dâ' ka Arafah. Ta' maso', ya ta' haji. Berarti, ya ghi' tetep andi' tanggungan. Artèna ta' magugur kewajiban. Tetapi abâ'na ta' maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' maksiat dâ' ka Ghustè Allah, karena abâ'na pon la berusaha. Dhinèng sanèka, ya berarti ta' èkarsa'aghi dhinèng Ghustè Allah. Ta' osa maksa. Ta' osa lèbât jalan tikus, jalan pintas. Bismillah bhâi pon daftar. Dâpa' ta' dâpa' apa can Ghustè Allah. Ta' osa maksa. Ah, nèka berarti orèng sè haji bâri' sè ta' dâpa' nèka, dâremma? Berarti nèka umroh palèng larang, monan. Bâdâ sè 400 juta ta' maso'. Ya, berarti umroh palèng larang. Ya, umroh biyasana bârâmpa? 35. Ajâ 400 juta, berarti umroh palèng larang, ya. Ya, umroh termahal berarti, ya. Sobung, tanpa Arafah, tadâ' haji, Pak, sobung haji. Tanpa Arafah ta' bisa haji. Oke, berarti ta' sah hajina. Adapun pon la menunaikan, napa, daftar, pon la aniyat, ya Allah Ta'ala lebbi ngaonèngè. Coma ta' èkoca' orèng sè. Adapun mon ghânjhârânna, mungkin enga' ta' dântè' ka Mekka, sampèyan solat sobbhu è masjid, kemudian adzikir sampè' kalowar arè, kalowar satèngghina satombhâk, solat du raka'at nyamana solat isyraq, èghânjhâr bi' Ghustè Allah padâna haji bân umroh. Èghânjhâr padâna haji bân, bânnè pas moro ngoca', "Majhi," bânnè. Kita haji, ngako majhi. Haram hokomma, takdzib nèka. Co-ngoco berarti ka orèng. Mon ghânjhârânna tammatain, tammatain, tammatain. Samporna, samporna, samporna ghânjhârânna. Salat berjamaah sobbhu è masjid, ta' toron sampè' kalowar arè, satèghina satombhâk, ibadah adzikir bânnè tèdung. Ya, ibadah, adzikir, maca Qur'an, shalawat, istighfar, ta' kalowar, ta' toron dâri masjid kecuali tèghina satombhâk èghânjhâr dening Ghustè Allah haji bân umroh. Mala sabâgiyân orèng atanya saat nèka dâ' Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Kadhipon ponapa, ya Habib? Kan harus i'tikaf è masjid. Orèng sè terro ollè ghânjhârânna haji bân umroh sobbhu panèka. Tapè ngantok. Terros, ompama manjheng è dâlem masjid, alènglèng è dâlem masjid, kemudian ta' toju'. Kata Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, kata beliau, tetep èghânjhâr bi' Ghustè Allah, ta' harus toju'. Mon lakar bâ'na ngantok, alènglèng è dâlem masjid, pokok jhâ' kalowar dâri dâlem masjid, kecuali batal wudu, akento' masalan, terro makalowar hajat, ghi kalowar dâri masjid ta' ponapa. Bânnè tan polana ta' ollè kalowar, pas ètancalaghi ka masjid. Ya, dhâddhi ngantok otabâ lesso paya, manjheng è dâlem masjid, kambi maca Qur'an, kambi alènglèng, kambi awiridan è dâlem masjid. Ta' apa-apa, dhâbuna Habib Salim Asy-Syatiri. Ollè ghânjhârânna haji bân umroh samporna, samporna. Ollè ghânjhârânna. Paham, ènggi? Tapè kawâjibhânna ya pancet, sanèka. Bâdâ orèng pon la adaftar, kèng ta' dâpa', ya ta' maksiat ka Ghustè Allah. Kèng tettep ta' nyama orèng sè marè ngalakonè ibadah haji, karena haji harus Arafah. Adapun umroh, padâ syarat-syaratta, padâ bhâreng haji, kacèn tadâ' wukuf neng Arafah, bân tadâ' balang jumroh. Adapun niat pakè ihram, keluar dari tanah socè, bân ta' kennèng pabhâtal haji nèka. Mola orèng mola kadhung niat haji, atau niat umroh, kemudian la ngala' dâri napa? Ngala' miqat dâri Tan'im otabâ Ji'ranah. Ternyata setengah perjalanan la pakèyan ihram, sengka, wah, bâliyâ kah? Dâ' maktab, dâ' hotel, haram nèka. Wajib èpasamporna. Tawaf, marè tawaf, sa'i, marè sa'i, baru tahallul, adu calan ponan. Ta' kennèng pabhâtal. Ta' kennèng pabhâtal. Ya. Harus èpasamporna. Dhâddhi ngajhi, mon orèng sè umroh otabâ sè hajiyâ, ngajhi, karena orèng sè ibadah tanpa èlmo, maka ibadahna ètolak bân ta' ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. An Abdillah bin Umar, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء. لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة بالله العلي العظيم. Nèka hadis, "من صلى الصبح في جماعة," sapana orèng salat sobbhu berjamaah è masjid, "ثم قعد يذكر الله," kemudian toju' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "حتى تطلع الشمس," sampè' kalowar arè sè tèngghina tombhâk, "ثم صلى ركعتين," kemudian salat du rakaat, kennèng salat duha, kennèng salat isyraq. Ah, can ghellâ' kan saratta toju', "ثم قعد," toju'. Mangkana sè atanya, kadhi pon-ponapa mon ngantok, Habib? Mon toju' ngantok, ompama manjheng bâ' ollè, ya? Kata beliau, ollè, selama ta' nyama keluar dari masjid, tetep manjheng è dâlem masjid, walaupun ta' toju' karena ngantok, ngèlangaghi rasa ngantok, baru toju' polè. Dan Kanjeng Nabi, sapana orèng salat sobbhu berjamaah è masjid, ثم قعد toju', يذكر الله تعالى, adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' kalowar arè, mon istiwa kurang lebih 6.30 istiwa, mon WIB jam 6 WIB baru salat isyraq, syuruq, qaf, syuruq. Otabâ duha kennèng. Ya, maka dâremma mon bâdâ orèng abhâjâng sobbhu berjamaah, toju' adzikir ka Ghustè Allah, keluar sampè', napa sampè' keluar arè sè tèngghina, sè tombhâk, kemudian salat du rakaat, كانت له كأجر حجة وعمرة تامة، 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 تامة. Samporna, samporna, èberri' ghânjhârân hajji bân umroh. Dhâddhi sè ta' andi' ya ta' osa aotang, ya la jiyâ la sobbhân arè jârèya. Bisa hajji, bisa umroh sampèyan. Bhâjâng sobbhu berjamaah è masjid, toju', dzikir ka Ghustè Allah sampè' kalowara arè. Baru salat du rakaat, kennèng salat syuruq, أصلي سنة الإشراق atau أصلي سنة الشروق. أصلي سنة الإشراق, syuruq, kalowar arè, otabâ kennèng salat napa? Duha, maka ghânjhârânna, dhâbuna Kanjeng Nabi, padâna bi' hajji bân umroh. Ghâmpang. Mon Mbah Abdullah nè molè lambâ', toron 8.30 di masjid. Mon santrè-santrè sè nakona enga'. Karna kaulâ mon nyo'on obâng, mon ghu-lagghu pastè ka masjid. Asango mbah nèka bi' obâng. Bi' pèssè kènè'. Nèka sampè' seppo, sampè' akhèr omor mbah nè pancet nga' nèka. Bân arè lèma bâktona ka masjid, khusus sobbhu nèka, ta' toron sampè' isyraq, sampè' duha. Dhâddhi isyraq laèn, duhana laèn. Sè kabit kalowar arè, bhâjâng nyamana sholatul isyraq, malè ollè ghânjhârân hajji bân umroh, pancet ghi' adzikir sampè' bâkto duha. Jam 8 sampè' 8.30. Ya, nèka amal-amal orèng kona. Adâ' rèng tèdung marè sobbhu nèka. Mangkana tèdung marè sobbhu nèka makruh hokomma. Tèdung marè bhâjâng sobbhu hokomma makruh. Polè ta' abhâjâng, tamba sara. Marè abhâjâng tèdung makruh hokomma. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "As-subhatu tamna'ur rizqa." Tèdung marè bhâjâng sobbhu, anèka bisa mencegah dâ' ka rejekkè sè barokah. Ta' kèra barokah, jârèya, tèdungan marè sobbhu. Ya, ta' kèra barokah. Dhâddhi jhâ' tèdung. Mon tèdungnga sampè' dântè' kalowar arè. Nah, molaè kalowar arè, bhâjâng du raka'at, baru tèdung. Malè lepas dâri ancaman as-subhatu tamna'ur rizq, orèng sè tèdung marè bhâjâng sobbhu, anèka bisa mencegah dâ' ka kaberkahanna rezekkè. Paham ènggi? Nah. الفاتحة على من سلفنا الصالحون. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء المرسلين، صلوات الله عليهم من كافة الشهداء والصالحين، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني، ثم صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواننا أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن تغشاهم الرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية. أن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي أمراضنا ويقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين أجمعين. أن الله ييسر كل أمورنا أمور الدنيا والآخرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله.